Ça doit être là-bas les trucs. Ouais, mais là-bas, un autre rapport. C'est à toi là. Écoles là, pour leur montrer comment c'est fait dedans. Ah ouais. Oh, Léon, il va pas aimer du tout. Ah. Le longeron, il va pas aimer du tout. Oh. Ah non, mais quand il va voir comment c'est fabriqué, il va hurler. Ciao, tonton.